салом ҳамватанон ба канали нарху навоти ҷо обуна шуда аз навигариҳои Тоҷикистон бохабар бошед. Орди майда 47 сомон. Рӯғано чи? Мустафотон чи? Мустафо 53 сомон. Килограмм ма халоҷон шуба ардон дагам 12 сомон. Мустафо 53 сомон. Алина чанд шуда ка? 69 сомон Алина. Рӯғани Алина. Вай Мустафо 4 литр. ҳозир ордои калонкал намефаҳмам. ҳатман видеои то охир тамошо кунитон, падилиса кунитон ки дигароям бена. Ордени Қозоқистони Темрика Таҷикский. Ани Тоҷикистон ордаш чанд ака? орди 50 километр чанд. Ҳозир орди Тоҷикистонро мефаҳмем. 50 килоидаш чанд сомон орди Тоҷикистон. Ин Тоҷикистон чанд пул ака орди? 15 сомон, 215 сомон. Инаш чанд пул ака? 215. Инаш 215 сомон нархаш. Инаш чанд пул ака? 230 сомон нархаш. ҳазор раҳмати калон акаҷон, барори кори шумо ба. Ин шумо ба нарху навои маҳсулотҳои асосие. Акам рӯған чанд пул акам? 65 сомон рӯған. Ой, ҳолам шаҳри Кони Бодом. Рӯғани пахта. چند بوله اکا؟ 235 орд линга бай 50 кило ине 250 сомон. рӯғано чане? 58 сомони рӯғани растительни. Браво. چند پول این لینگ آقا؟ 210 سامون 220 قیمتش 230 من مخصوص برای یک بیننده ما بیننده اشدی ما عزیز جان مسکو. نرخ فروندگی 10 کیلو اینا ها چند؟ 45 48 50 سامانی. آردا چند پوله کن؟ 230 گرون چی؟ 9 سامون کیلو. لینگش 225. لینگه گرون 225 کیلوش 9 سامون. آنهای قزاقستان. 215 هم گرون چای. 215 برای ریزه گیری. گرونجی ریزه 215 215 سوم. 8 کیلوش. این 10 کیلو اینا آردا چنه؟ 10 کیلو اینا 45 سور. 50 50 25 سوم.